mbaɗinglu komin ngafo ñaminna ala ko alqur'ano kono subhanahu wa ta'ala wama atakum ar-rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu ako nin kila e min dun al bulu amantolu nin kila e min dun atolu bulu ngamo min ki atolu kan na e min dun al bulu alwo muta ni ay alfatande minna alwo tuje woto nabi kacca min be benni jaabiroma inchallah jaabiro fundila min kuflole kono kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam aman jamfa nga ayo min kara nga fatiha karantumo minna nga aya karan ayo min bota suratu tawba kono wala be ñinin karo awa folo jabo caboti wala mu ñinin karo jabo cabi folo wala mu woti alako subhanahu wa ta'ala والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب عليم لا إله إلا الله بعدين قالوا الله سبحانه وتعالى أكو نمولو جولو أنت الله تعالى ندافعلو أكو والذين أيوني أبتشكرين آية كتنلا ولكن دي واول أتفنات الدينكرانينتو نوتة على سافون الودرو الذين بري أكو والذين أكو مؤمنوا يكنزون الذهب والفضة أوا من مؤمن حجيله ندافع الكونو نيبون آدم دين الكونو sano nin kodola sano anin kodi mun kola wala yunfiqunaha iduntenala sano nin kodowo muna fama dundila fi sabilillahi nti ala la silo kan fabashiruhum bi adhabin alim ako kilaye sallallahu ta'ala alayhi wa sallama wal mulu sewandi fakana bulambe bilungu minto momo ni ayo nyin karan momo nin ayatara ibela mayro kela arkan ayola duniya tun kon nano bela ni ayo nyin moy dawodan ni nyantablele ito sondo mo konole nin nafulo be bulu ko ala ko kila yete sewandi nafulo be bulu nafulo mi yalon ko iman nafulo wodundi fi sabilillahi ala la silo kan isinyin long ka foko ala ko kila yete sewandi munna bi adhabin alim yankan kato min jawyata min diminta yankato beti niyamay arabu kanto alimun dimiwlo mu min bedan nasiri nte hatta sutnola nte dan sutnola dimiw min dimiwla niyaji ala wati akafa la jongoliye awa bi adhabin alimin mbe yan kato dilela yankan kato min be dimin ding alimin dimiw bebe dan najel mbe ftala je sayin insha Allah nimbata sura jumale kono arkano kono wala musatu tawbatati suratu at-tawbah awa mbatingulu aya 7 anin aya 9 mbadi misimolu niye sotto tawbatu yele idanin ayo tarlaje mbadinglu yankato nyin fana
ate wajibi yala momon din kan yankati dimindin sifañin arkano kono yaji dawdan din aɓe tarla molle kan momin yalon ko ye wajibo tuje ala ko femfendi na wajibiyata asariyan kankiyata ni ya tuje allahu taala ka adhabin alimin aka ya an kati dimindingo wala bawli ñaato alkamalon sini mbadiŋolu awa no botaje kilala banke oto sallallahu taala alayhi wa sallam ako ma min sahibi dhahabin wa fiddatin la yuaddi minha haqqaha ako mo kilinte kerin sanoɓe min bulu anin nafulo isanuti inafuluti ite manna sano hakko min be sanowo kono ala ye sominna hakko min be kodi mun ko kono ala ye kodi mun ko min diila ako kila ko sallallahu taala alayhi wa sallama ako wol kilim manke alkiyamalun sini illa idha kana yawm alqiyamati nin alkiyamalun sita mune be woli yeji suffihat lahu safahi'un min narin ne wala si tun kan woliye alkiyamalun sini ne wala ne walwalo ou bien new tablement a famo soneya lamoyr lalbulu ñaminna ngafodro ne wala min boy sa munta ko nka pasiro ke fero minna nka fero minta kala don kulu kan nin don ko mantini nkan na baseñolu passé fer sifa minna mbadiŋolu kila ko ako sifale be darale te jahannama kono mbadiŋolu malaykolu bulu ala ba fula malaykolu ko na feri bawo fero nkale min dada na jongole miliyente soso min yen hakko nakari imadi kila ko fa uhmi alayha fi nar jahannama isi fero wata kadundi jahannama dimba kono faye wule taw foyta lon na kafo ko wule wala mu ñinti ban fokko yo lo mu ñinti katun dimba na wule ta jawke aka koyle aka kel comme sebuto be ñaminna badi mulu ala simala ko li yamari al fero ñin dundi jahannama dimba ko nay wule tam fayakwa biha janbuhu wa zabinuhu wa dhahrahu asafo malaikoli ñimmi yenna jakko nakari ñimmin man jakko bondi ala nafulo kono ala damuta a karolu foloma al yawlu passé al yawlu tilindi bayrati wol jenkendile ala dunya balu kono ali tilindi ñin dimba fero la ba fero ñin dimba ma alwota aliyala ñin karo ñin passé folo komin kafo ñamin na janka kanto wol kafole ko kumbaro ka baseño passé ka tilindi mer komi sendo ala safo malaikole fero ñin min aliya kandi na jahannama kono ten ala ta bulu ba karola folo aliyo nun kundi tanay ni o botaje mara karo si yele mandi ni o botaje asafo e ko ala fonda ala jandi ale fero nyinta ali lande a fonda fanan kamba la ilaha illa allah muhammadar rasulullah ni o botaje ala safo
malaikol ye ala ko fanan passé ale fero ñin tambinde a ko fanan kambam muhammadu ibn abdullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallama ako kullama burdat uidat alayhi wati fana nin fero wo sumiyata malaikol bulu ala safoye ala kandinni kotake ata man sero bere sa munta ko awa nka pano passé ñaminna nin fero sumiyata doro misalondi kembo kay kandi kotake o kola ngana murun na fanolu kan basinyolu kan dun kolu kan ni passé kotake al kiyamalu sinin badin ite mi yela nafulo ale na i harje nafulo la sano anin kodo yewulu mabo yinata miskinul hakola je nabi mo sallallahu ta'ala alayhi wa sallama sannin kila ba fola ala le folo ko kila yewo mari nyudu sewandi bi adhabin alimin yankan kato min be dimindin kila la hadiso nyin ala ya mari minna hadiso nyin bole firin kanye yankan kato be dimindin nyadile walakin bi kila la hadiso nko kuma kono hadis arkano min fasarta kila la hadiso te basandingala wa tafsiru be komale amman dafa folo badingu kila ko bi adhabin alimin dafa kilmu nyindron kila ko ako wa adhabin alimun munati ala safo malaikole ko alu fero nyin branchente ba o bi al fero dum jahannama dimba kono ay wule taw alena landi fondin kewni jato kan a karafulo buluba karo ni mara karo kan nali buta non aliya landi a fonda fanan kan aliyo tilindi bada yo jenkendi le nafulu banyin kono sanu banyin babulu annata miskinul hakola nde hakola de nafulu hakola kodi banyin ngadi ala aginata miskinol la min hakko ba kan atla arjanna dungo be denni min fanalula agina tawluku watu bayra agina tawluku ala hakilo bulandi bi kila ko le fonni jam bi adhabin alim yankan katola min be dimindin o yankan katola dimimo kila ko le nyasi fanyete ne wala ala safo malaikoli ala bula jahannama bunda warowlo be kono alena aliya akartantan tilindi wala folo na yale nyimi ngala faye ko la na fulo jakko mi yado wala mo nyinti mbola boke jato bala ten la ilaha illallah muhammadar rasulullah nabiyyu sallallahu ta'ala alayhi wa sallama awa ako karafulolu isne kando nyen tambindi wa kan komin kafero tambindi na fanolu kanya minna wakola isna la fon kan fonda kan ha badimlu nin feri kando lata fonda kan o dimin wartande wonin kun kewla tabo wayke kilinti o dimin wartande amandan non asafe kala elemandi akomo fana ye do nane bam isi betindi ikono kan ka ne kando wota ka burindi ko kan kumi nka fero burindi na basinyolu kanya minna ketilindi yana fulo min ta ye basinyo sang ye fero ta ka kandi nyaminna katlindi inata miskinul hakkolu beeda basinyo jufo kono ibabu mbayle ibata mandila diate nyaminna miskinoli be tambide la sutonin tilo wal hakko be la basinyo kono yo basinyo passé nyaminna alkamal muslim badi misimolu malaikolu be fanam passé la tenne alkamal muslimin
jahannama dimba ferola fero ndowlerin tan hinna fanantije katum alako nin kila ko nin fero wasumuyata asafo malaiko le jahannama be kandirinne ala bulaje kotake aliya kannindi aliye nado ko continue uludum ala ye man kutule la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna e baka ala soso ala yibla minna ikasum le fanan bara e baka ala soso fewla aye ya mar minna e ka fewle fanan bara nin ale ya mar minna badinglu awa obekala lunjumale fanan yan katoño diben wartade alako fabashirhum بعذاب أليم بعدين ويان كتولو بكلا لنجمالتي في يوم كان مقداره 50,000 سنة بعدين ويان كتو وچو وبكلا سنجي ولي تلولو سن ولي تلولو ite de men balu tumado imani sanji ke mosoto bari ala ye harje na fulo jamala sanonin kodo dun kilin imanni mira imanni min karoke yalla na fulo min be ala enta harje ni min be la te balu nyin kono hakke be nyin kono ban te nyam fana nyanta mo fon fana nyanta mo harje la ban ala la dafin harje la ban na fulo nyin kono ingina to ko mbadi yana fulo bedo mu ingina ta miskinol hakkola na fulo nyin kono sanji taworo o sanji keme ngafu sanji keme bari ifelenti ibena la sanji wuli talulu 50,000 sana malaikol be jato pasela ibe fer kando borondila ijato kan sanjio wuli talulu hatta yaqdi Allahu aw yaqdi Allahu bayna ibadihi ibet law nyaale hanfo alayna kito kuntu ala jonglu tema itemo jongdole ti min fanal hakko tratela nafulo kono miskinolu alex wuli tandila yenyil long yekkaade salo ñina la korda be dala dunya ngana fulo jama dila abe dala je aman kontrol lundo aman sima lundo aman da sama lundo akuranta lundo ibakalama lun kilin ikadumu ngadila yadumu ikontonta ya to fay ida samata folo yo to dila be yamulla o bi wulolla o bi nyankumolla ibadim mislimo be dala anin konko lela anin konko wota badi ngulu ye nyinin ka conference do kono awa nga jakko la kumo fo nko ala mum bali ko do fa ngina ye do fa dato fa na ye miskinol mini ben tema alun nga wuli nga naflitiol la da konkon hakko dinna nin kamal alkamalu sini sa passé fano isa passé fero nyina bari ite fana miskino ye fon warandi ida halako kono ala ye so e hakko be den din naflitiela lul kili man futa makati ye fon warandi naflitioti fon mo fanan la senyande dai senyande set nko e ko ala mammo bali ay naflitiela arjanna dum sabo ke fukaroti mu'min nako wa aqimu salata wa atu zakata nkoye ko tumomin alako wa aqimu salata wa atu zakata kafiri miskina fukari banna jon horo
nimbe ka folo kele qimu salata ka salolondi wa atu zakata umnaful tiyole tati woto nim min salite timmi miskino ifam fo naful tiyo ye ni kamale si jankan kato ni hujjo sabati andam alkamalu sini badinglu awa ñine mu yan katoti mimbe tarla naful tiyoma ida samata da samoto yadi nyankumolla obe yadi wulola obe yadi la beyanna inyo hadama de be dala anin konkole la man sima wobe wulla fenti jab min domla isi man e kontonta inyo mislimo be dala miskino nafulo mi babu mbaye ka wonyaw hakko bokono ima hakko dialade bari rek domuro to yaadi wulolla o yaadi nyankumolla o be yaadi be yamlula konton to badiru amandan non sima to miskino be dala amanda sama da samo to ya fay aman konton to ya fay afalanti amanna sima soto ibe kono fala kelala laram bawo kan laram kende bawo kan miskino belarin amanda sama man konto amman si man abelarin kinintin kan idala igna taku badi wulu mune beti nyato alkamalun simi ijato be pasela jahannama feewole la alkamalu sin kilale nyum fode deman nyum fo fel tumado kumo nyim bente fromo ba malo bari alamu mbe kisla kantanka awa ko kumoñi yebori badim be kilin nakan badim lu ibetla alhalo ñeto hatta yaqdi Allahu bayna ibadihi hanifo atlayna ay kito kuntu ala jumlu tema ibe bala malaikol bulu pasri bla ikata dinkrale fananto min mu jahannamati non ken ferote suñala non fere ibe tarla jahannama dinkira ibe tarla yankato drone kono nin kulo janita ala ko asikulu kote natina kala jato bala kado kaf dinema ala mun kislo ma dem badi ala mun be kisla jahannama awa dunguma badingulu awa ñenemu awa ewo kumo jabo foloti hakko mimbe yankato mimbe nafulo kono asanumanin awa akudi mun kuma nin alaye diala nin alaye ifulo dila imanna wolu munafan dundi ala silo kan mimmu jakoti pokayte sewandi ya kan kato la yan kan kato mimbe dimin dimbake wal ijma'u ahlul ilm awa mbadinlu londi kankewlu be benta ala anna fi 200 dirhamin 5 dirahim iko bayri to mala ñini karo wolum ñimti la yaraju mala ñanta sotula adama ding bulu niti jakko bato a folo be nasibo fola nasibo wo awa mbe awa mbe hakkole folo kodo nankamole folo wo kola nasibo minti ngana nga dunga kono mbadingulu mbe femfen nim fo kanten nkaramodu nkotolu min mun karamodu ti awa uhum shahidun bima aqulu ibe sediarin fala mbe min fo kan katu yalo badinglu wo kila muhammad sallallahu alayhi wa sallama ay mintu man tolu bulu ko ngambulo kala lonna mini yolu kul kiskisi ye bandi inatana kafu nyoma iko
أو بكل تحقيق ودقة كاتون إفن من لا في كوكي يكما فدينو نينكونو أو يكودون دينو نينكونو يكوفرو دينو نينكونو كلا من منك كلا من سو من فرين لنادو من كفتنوما كجاكو لا كو كالكلي كاتون ينكن كاتو من بعدالا يوللو donc lonnal كفتنوما ha naflo min falenti abento le fon le bulu bang abem ba de nyolu bulu bang woto alaka hakke jumale nyininka alaka jumune nyininka naflo kono min nyanta bola jellam woti alumo kafunyoma banga kafunyoma nga hakkilo nyini ngodi kila man tola sallallahu ta'ala alayhi wa sallam mbadinglu wo wala yara kana wole fo jabo kono min nyinin kata kabon dinke oya awa salim jabi karamba jeneba kabo fo bande alamun na sura si jambala alamun na hakilo norala abe bunda min to palaso min to alon palaso yiri wala nibrasi ale ko bele di nibrasi la ko be a felenti ay doctoro bondi kabrin nibrasi wulo kono ka samba banjunu abe do ko la banyu leptani bato mbadingo nibrasi ko maka ku baleti ngata jele nay wato min bekije ngalum abe durkoto min naje ani palaso min babulu je alum be ngala dani alamu ala palaso yiri wala ka samba nyato alamu ayiri wala abe doko min kono alam barkudu naje alamu nasra si jambala ñinin karo ñin fo beta kala karola de mbedwani min beke kanten ay kufula kente mfangola hadaro kono anen ghaibo kono ntengina lawla ala kilako sallallahu ta'ala alayhi wa sallam man lam yashkuru an-nasa la yashkuru Allah azza wa jalla momo ni may ñong adamadin tentu ita ala tentlade nabi mo la kumo dum ñinti hadithun muttafaqun alayhi bi kulli ittifaq bien kat hadithu ni naqutu le kila ko man lam yashkuru nasa la yashkuru Allah abadan to mba tentula mba jayila ngatara nala sasa kono banjun ay minki je alhamdulillah batin tulawla tegna law fanan ku fasaya katun mawluna he momi yo awa momi yo wo toptoy manyana ngina lo kude wa inumbara okola awa ndin muso min soratan koma umul khair ngamin tola fa basan kunala o fanan najido kono ay min kije alamun najola akibarola tata longay ba manta longay ba bari man so mi yentena te be da kabadiya ken tema o badiya noro na barako alamo barako lalakan fani ayatara faletin di barna fale mun tembe duwani min ke kanta alba jabila min sun karo kono alamun ni iwri kinti ala banjun loptano kono alamu kala bandla nyin kunte tulundo insha Allah an qaribul ajil ñinin karo ngafolon ko ñinin karo wela banta nte harmadimu hakku mbukana kari ay minke fo ngafole duniya be ya moy awa kafunol be mbulije wolungo do ala patron nimbe ministre ala di samate ngalo kende kay lon fanan bari ate min non to liyen nala ko ton to ma karamba o moke nandim muso nendo nadim baaji di tabulu jele awa
o e min fonye ay kato min ko fanan kono o fanan be mbulu jam ala ma jola awa man occasion soto awa man opportunité soto ka tentu dunia be ya tentu kan moy na odi awa ngamuruna darso kan mbadinglu kayño hadamadin tentu ibadatun katum nin kila ko man lam yashkuru nnasa la yashkuru llaha nin momon ni ma hadamadin tentu iño hadamadin ma tentu ala ku kendo kan wallahi akoyta ala fama tentula anta bakhil wa fi qalbika khillun bakhilo le muyti isonde mo fanan kono hasidiya bije hasidiya min be tentem dila ke dum jahannama kono walakin di badinglu nanyo hakodi nyola wala fi sata harmadiya kono min kammala fonsi arjanno soto bil kulli suhula ci jamfa ya hankati sifa nyimma badinglu awa kila lonnal ko e ko ndoma anin pempendi ni be la mayro kala nafulo min be borkan gambia kono iko nafulo tolu mu ko dalaso awa gambia ballo hakko bebe dendin gambia dalaso le kan donc gambia dalaso mbe kito kuntla wala kan fatwa nyanta kala wala kan wala mu al hukmu shar'i sarion hakko mu wala sarion kito nyanta bodla mun kan Gambia dalaso min bije ni kay ko dalaso natom dalaso ti exemple nto la jang dollaro le bijang Amerique dollar le bijang awa Europe euro le bije la Grande-Bretagne wolu tenko le bolu bulu pound sterling le bolu bulu pound le bolu bulu oto banku ñim bena la kodolo mu tobe kodo minna kodo min fanan calculo be da mutala min sifr ila asfar kabo zero fukata bula sifru jama 0 jama la ndem ma billion kada muta fente minti na kambato fente minti wala mu zero kada muta fente minti fukata bula o fente minti a jurmo hadama de mamme hakolo e kay ko billion sifro na kaf na fente minti na siata bake nin lettre kili na la ta kan ka wala hakko muta nka nzato fo masala ni fente minti na ta kili la nyato oto wo fente minti saba keta wuli kilimti ngoto la ko wuli kilim fente minti ninga kililla nyato fente minti fula 00 fula ninga kilin saba sanimbe 00 lala akita kilintin ko keme lonnal ko ako wo keme fulo be kilin na badinglu nganyindula la moy nga kalata mbe min fula aliya safiyan noma jakko buka fahamu nin abditolo be dila foye sile ye nom fenko dolu safiya noti singina mathématique lo munyenti mi ya lon ko kila muhammad sallallahu alaihi wasallama alay mathématique londo min di kila la amadi dafen kilinna kabrin ala kanu kono da minna wa kafa bina hasibin wolondo ayol di kila muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ako comptabilité bati bulle miyate wasa halama dingo baro ni ala ku kendo kewni ku jawo kewo min bo calculate ako wol moli o malaikol bati bulle min yate wasa wuto o malaiko do klinne kila muhammad karandi londo nyinna halama dingo bara londo min kan ten min mu muslimiya dinoti min bata alquran kono
anata kila fanga la do ko nala ay minke anay minfo anay minje amake amafo bara mafo ala tu wala mala sunna sabuluti mbadinglu wobe calculerin ne yani بكل التفاصيل دنسيو بلا من بتيتي بوي لنا لو كفتا نوما يكالكيلو كيكو يانكان كاتو من بنا فلو دالا alunga katake ngakila Muhammad la silo tamandi ngalondi ko di muslimolu la nyin kamala alkamalu muslimin isi tanka yankan kato nyima inatana fente minti fulala nyokan awa iye fulala o fananda nyato ye fula safa nyato e kay keme fula woto lonnali ko awa anna fi 200 dirhamin ko dalasi keme fula wo keme fula 5 دراهم donc dalasi lulu kilin badimulu ibole bon la keme fulo kono yaadi miskino lula dalasi keme fula kilin jakko nyanta bala waleto kadi jalla moti dalasi lulu mana sot la bi gambia kono poneta da buru kuntunde awa niyo dalasi lota yaadi miskino la adun dabidi ko kono an buru kuntunde wo sanga ya kono kulandi wala alkamal musini kisi jahannama fero ni made awa badinglu awa wala mu nomba soti wala mu numero ti calculation kono nombo mi yalon ko nyanta do ko kilala ka jakko ka miskinol tabondi nafulo kono alen harje minna mbesere dulañin kam lonnalu benta iko alunga katake kila manto ngeki si jahannama fero nyimma ba jakko nyanta bola aradu jumale kono konto kono ibenta iko keme fula badinglu bading fata jang nga audio nyin londi nga koto damuta awa nga tenten na jabola tumado na kumoti ati fenkela bake mbembandila insha Allah subhanahu wa ta'ala